Jodana lamsogo ne kokbore ST YouTube channel ang tinin tubi feka BA 5th semester kokborok major paper ni kaisa barmar rabo khangka question angka tongo Kamichang Burao kothoma bwsani kokyaphang no cherwi swidi hinai phatingge chung duise ledawino chini tinini o video chengla senai question tongo Kamichang Burao kothoma bwsani kokyaphang no swidi eba tokhaba tamo pungya tong imang bata manu gatong o kokbutang boroni naharjaka sinai sabo sakani kokbutang no sukurbo sidi hine question silamjak tongo nge haipara ang norongno Kamichang Burao kothoma bwsani kokyaphang no sidi hine ready kha kino o jagani duita question phaikan keno siman nata hine o jago ready kha rongno thadenge jeng tabo chenglai sinai Kamichang Burao kothoma bwsano siga Mongoleshwari Deborma 1986 BC lama kokrubai bulayo o kothoma bwsa swijaka Kamichang wngkha kami kwchamno hono kami kwcham thai naikani khlaijak yakhe bufang yaphang achayoi kuphungoi thango kothoma bwsao abohai Kamichang Bura yakhrai Kamichang ni tong khorono sajaka Kamichang Bura bolong kuphungjak mwsa mayung sial mukhra kuthum laimani thai kamini borok rok saisung kunoi thang ragyafano chondirai mungoi khoroksa sikari musui koknani thango bini thani kirimung kuroi bolong kuthuk Kamichang phano bo sikari khlai thani kwsrang musui kokna thangphuru dibo jora musa musirok nugya angoi nogo kifilphuru rohia sikari bai malaikha rohia chondirai no samani tongo a Kamichango kebose hap ragya bahaikhe sikari khlai phai tai thangya tongnani bagoi salsa rohia Kamichang Burao musa kokna thangoi burisuk khoroksa bai mana khlaijaka o bolongni malmata no riwi se toniwo kebo butharoi mangala afurni simino rohia a Kamichango tai habliya a horo rohia ni nogono chondirai thuka bo imang nukha Kamichang Burao hapulok saka urikhong bothom a urikhong tolawono ranggola yakhrai sodani bwsala Krishna Mohan Senapati belaino gwnang putung kwlayoi borokni bosong theibai kha kuthang tongnai rokbo kami sewoi ma thangbai kha Krishna Mohan songni a rangri Kamichang Bura wono phoboi klang khana hinoi salsa chondirai bihingno pia modu choknani hinoi sawoi bolongo twlangkha diborsa naitukmang mungsa maya wngoi chondirai imang nukmani kubui kokno bihingno sakha bihik bwsai sapung naitugoi manya wngoi paithago yakbukchano kifilkha chondirai ni bihik samani tongo tokhaba tamo pungya tong imangba tamo nugya tong ao bobo kokno ta yaktungni kamai aje chamasuk tei don kotor kwrwi buini ranggole naitugoi tamo malap abahai wansukmung gwnang kok chondirai ni bihik ni khuktui peplaioi chondirai ni bini imangni kokno pogoi mukhangni samung humung khlai thani no kwthal khe wansuk phirkha paithago tongo chung aboni paithak porinai Kamichang Burao kothoma bwsani bisingtui abono nugui mano borok munisho wngkha thangui tongnani bagoi langmani choba ma khlaio langmano muthangna thangthani yak baithang
kolomtui khiklayoi ajiwoi buini no lai tesa khe mana musung nai borok rok bo tongo munak puitu tuiyoi imangni kok baino rangola naitugoi buini kolomtui khiklayoi ajijak bwthaino mana muchung jagoi sak srangoi samung tangnani bagoi chondirai hai tongurungni bisingtui swinai juk sanani naikha kinoro video no paithakjak naimani bisingo chajakkheba video no like tei video no share bo khlairibadi norambagoi video tubuui fainai hambai।